suvel peaks tööd tegema, mitte tilulilu 3-3 veiderdama, kirjutab anonüümne Delfi kommentaator. Sina veidrik tee tööd. Kõik ülejäänud, kes te kossust lugu peate, vaadake suvel 3-3 koondiseid ja tulge ise ka mängima. 11 etappi üle Eesti pakuvad selleks võimalusi küll ja küll. Kuule, mõtleme kaasa, et siin ei ole midagi nii keerulist.